Lane 1 we have Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, Lane 2 Pukekohe High School, Lane 3 Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, Lane 4 Taupō-nui-ā-Tia College, Lane 5 Tauhara College, Lane 6 Horowhenua College, Lane 7 Whakatipu High School, Lane 8 Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, Lane 9 Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa, Lane 10 Te Wharekura o Ruatoki Area School, Lane 11 One Whero Area School, and Lane 12 College Te Paopao. Ka pai ko te reihi 34 ngā waka haurua, ko te whiringa whāiti te takere tuarua tēnei. Red flag for number Red flag, they are pushing up to their start line now and holding. For today, our Unless you're one of those sneaky little schools trying to get over the start line. Semi 2 of 2. This is their last shot to make it into a final, and there is a black, black flag, flag. e te whānau. Ooh, someone is just a little bit too anxious to get going. Hikaka. This isn't their first race today. Possibly trying to push the start line or get a rolling start. Um, engari auare ake. They'll have some time to back up. Arā, ko te haki kākāriki tērā kua tū i tēnei te reihi 34 ngā waka haurua taki ngahuru mā rua, 16 tau me raro iho te pakeke. College te paopao tērā o tātou whanaunga o Tahiti, Aratua Ngahuru mā tahi, Onewhero Area School. All the way from Tahiti, it is their second team and it looks like a very tight semis race for these mixed Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito pea e ārahi ana, Aratua Whitu rānei, Wakatipu High School. Wakatipu High School are trying to close in on them. I don't think they're going to let go very easily because they're starting to gain on them a little Rātou more. katoa e hia tūranga ana i te whiringa toa hei āpōpō, engari taihoa ka kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ko te ara tuawhitu pea Wakatipu High School. Tuarua i te ara tuangahuru mā rua College Te Paopao. Taku mōhio ko Te Aratua Ngahuru mā tahi pea, Onewhero Area School ka tuatoru. Whakanui ka tika i Te Ara Tuawhitu, Wakatipu High School. Ana ngā menemene, te ngau o ngā pūkahukahu. Kāre kore rātou ka hoki ki te kāinga, whakamahere anō mō apōpō. Some good starts here. Nei ngā whakaputanga mō te reihi 34 waka tipu mix ka tuatahi, College de Paopao ka tuarua me Onewhero i tuatoru.